Mwangozi mmene makolo amaonongera ana awo. Ndiye lero tufuna tigawane zinthu 6 zimene makolo amatha kuona ngati kumukhonza mwana wawo komano kuzapezeka zokuti amuononga pa nthawi yake. Njira yoyambirira timati yelling to feel heard. Makolo ambiri amashauta pa ana awo, kukweza mawu kwambiri. Iwe tabwera kuno. Nthawi zina makolo amaona ngati kuti ndiyo njira yabwino kuti apange enforce lamulo olo apange chinthu chimene iwo akuchifuna. Komano usadziwa kunena kuti nthawi zina zimatha kumpangitsa mwana uja kuti aziziona kuti ndi wang'ono. Ino mwana uja nomafira makolo anga mandiyankhula choncho ndoti ndine oderereka eti olo ndiye ndilibe ntchito ineti. So zimadzesa damage imene ana aja amakula kumaziona ngati kuti munthu akhale wamphamvu ndi kuti equals loudness. Ukuyena uzikweza mawu kwambiri, uzikuwa kwambiri olo uzashauta kwambiri anthu ena ake. Ndiye mungathe kuikhoza bwanji? Mungathe kuikhoza powayankhula ana awo maubwino. Kaya makwiya cha mtundu wanji zimafunikira be ana aja kuwayankhula maubwino. Ana awo azidziwa mphamvu ya kuwayankhula. Kuti makolo athu akatiyankhula amatiyankhula maubwino ngati china chake akufuna kuti tisiye. Komanso njira ina ya number 2 imene makolo amayigwiritsa ntchito is punishing emotions instead of behavior. Makolo ambiri kupanga punish emotion kusiya behavior yeneni. So ambiri amakonda atasiya kulira iwe eta yeko ija ichichita siya kulira tasiya kulirako. So chimene mmayiwala nchonena kuti you are punishing emotion yongopanga cry yongolira, komano simukufuna mupange punish the behavior yomwe yampangisa kuti mwanayo alire. So damage yake imakhala yotani, zimapangisa ana aja kuti aziona ngati kuti my emotions ndi amene ali dangerous kwambiri. So they grow up hiding their emotions, osazionesera kwa inuyo. Chifukwa amadzozana kuti the moment they do, inuyo mmapanga react pa my emotions awo, not the actions. So mupange bwanji? What's the fix? You need to correct my actions, and now you have to start validating my feelings. Zathandizirana aja kuti they should be feeling safe kukuza ndi zinthu zomwe zili m'maganizo mwawo. Chifukwa ana ambiri amakanika kunena zinthu zomwe zikuwasautsa m'maganizo mwawo chifukwa cha mmene niyo munakulizira anawo kapena mmene munakuzira ana anuwo. Komanso njira ina ya number 3 imene ana amaonongera makolo awo is to use labels during correction. Makolo tuyena amagwiritsa ntchito mawu, you are stubborn, you are a coward, lazy, ndiwe chisiru, ndiwe waulesi, you are useless, iweyo ndi ngati agogo ako, chanchani, ndi zina zambiri, malebo chabe. Malo mwa mpanga correct mwanayo bwinobwino. So damage yake imakhala yotani. Zimapangisa kunena kuti amanena kuti mwana amasanduka mayina amene niyo mumampasa. Mwana amazanena inetu ndine chisiru. Pala ana ina ake amene amathakula ndi kumanyadira, inetu ndine chisiru, inetu ndine wamng'ano, inetu ndine wankhaza, inetu ndine makuti. Malabels amene anapasidwa ku mwana kwawo ndi makolo awo. So ana aja amasanduka kuti ngati makolo anga amanena kuti ineyo ndine osatha, ndine waulesi, ndine wamng'ano, ndine wankhaza, ndine otani, ndiye kuti ndi mmene ineyo ndilili. Ana amayamba kuvomereza the reality. And yet makhala kuti ndiniyo makolo cholinga chanu sichina ndi chimenecho. So zimapanga fix yake yabwino mungathe kuzikhonza bwanji. Chimene chimafunikira kwambiri is to describe the mistake and not the child. Inuyo chisiru ikhale vuto limene wapanga mwana wanuyo, koma osati chisiru akhale mwana wanu. Character ya mwana wanu musaipange attack. Mupange attack the action imene mwana wanu ngati pali china chake choyipa chimene sichimakusangalasani wapanga. Komanso njira ina ya number 4 imene makolo amaonongera ana awo is embarrassing them in public. Makolo ambiri amakonda kuwachita ana humiliate pagulu, kuwanyoza pagulu. So damage yomwe imabwera imakhala yotani. Zimapangitsa kunena kuti manyazi apange replace confidence yawo. Malomoti mwana akhale ndi confidence, chinthu chomwe chiti chofunikira kwambiri mwa mwana wina aliyense amakhala ndi manyazi. Makolo anga anandichititsa manyazi pagulu. Ndiye mungazikhonze bwanji? Mukuyenera ana aja tizapasa discipline privately. Titha kuwaphunzitsa publicly, komano na ngati kuli kuwapanga discipline, kuli kuwakhonza pa chimene iwo walakwitsa, tisapangire pagulu, tikawapangire kumbali. Ana amazitenga serious kwambiri mukatero. Matande makolo anga adafuna kuti ineyo andisiye vuto lomwe ineyo ndili nalo. Komanso chinthu cha number 5 chimene makolo ambiri amalakwitsa poona ngati discipline koma kumulakwira mwana or akupha self esteem yake, ndiyo withdrawing love as punishment. Makolo ambiri tu mwana akalakwitsa amachotsa chikondi, amasanduka a monster to them. So amabweresa achina silent treatment, ini sinza kuyankhulisaso. That's silent treatment. Ndiye mukuona ngati mwana yakhonzeka bwanji through that. Or ena amangopanga turn cold, ngokhala cold. Kunyasidwa ati enakewo basi usamuyankhula ena distance, basi weso siwe mwana wanga, basi kumutalikira usamulabadira. So zimadzesa damage yanji pa mwana wanu. Zimapanga link love with performance. Ana aja amaona ngati kuti ndikondedwe ine ndiye pali chimene ndifuna ineyo ndipange. Pomwe chikondi chimayeneka chikhalepo
nthawi zonse. Mungathe kuzipanga fix bwanji? Chinthu chofunikira kwambiri is to stay emotionally present. Tiyeni tikhale emotionally present mu moyo komanso mu nyengo zonse zimene mwana wathu akudusamo, ngakhale nthawi imene ife tikuwakhonzayo. Tisakhale wankhaza pa nthawi imene tikumulongosola mwana kuti akhale mmene ife tikufunira. Tiyeni tikhale anthu achikondi nthawi inayi yonse. Mwana akapanga chabwino tikhale achikondi, mwana akalakwitsa tionetserenso chikondi. Chinthu china cha number 6 chimene makolo amachipanga cholakwika chimene chimamuononga mwana ndicho never explaining the why. Makolo ambiri amangonena kuti kesa ndanena ndine kuti upange zakuti. So mwana akafunsa kuti ndipangirenji? Tangopanga kesa ndanena ndineyo. So izizi zimadzesa confusion mwa mwana. Damage yake imakhala yotani? Zimakhala timanena kuti ana aja amayamba kukupangani obey inuyo blindly. Komano kumbali they rebel against you or against chinthu chimene inuyo mukuwauza. Sinanga amakhala kuti sakuchimvesa chinthucho. So fix yake ikwena ikhale yotani? Nthawi zonse you have to explain the consequences. Ndinakuletsa kuti usapite kunsewu chifukwa kuyipa kwake konena kuti kunsewu unapita akotha ukagundidwa ndi galimoto, oro utha ukakumana ndi anthu achipongwe ndi kukumenya. Mwana azidziwa why mukumuuza kuti asapange zinthu. Chifukwa paka simple brain yomwe mwana wanu amakhala nayo samakhala kuti sakupanga understand zinthu zina zimene zikuchitika. So you have to explain. Zimenezo zimadzala understanding, kumvesesa why sakuyenera kuti apange chinthu china chake. Now chinthu chimene mukuyenera muchidziwe nchonena kuti discipline imayenera ikhonze zolakwika olo chikhalidwe cha mwana wanu, koma usati kupanga crash identity yake. Komanso anaja sokuti amafuna makolo amene ali 100% perfect. Anaja they just need a safe parent. Makolo amene amafirika safe kuti akalakwitsa china chake they will feel heard. Akapita ndi dando lawo lija kwa makolo awo akamvera ndi kuwathandizira nzeru. Ndiye lero takhala ni kholo labwino. Musamuononge mwana wanu cause ndikudziwa kuti sikuti ndi mmene niyo mumafunira kuti mwana wanu azakhale waonongeka pa zinthu zina zake kutsogolo, koma mumafuna kuti mwana wanu azakhale wabwino. Ndi khumbo la kholo lina lililonse kukhala ndi mwana amene akupanga zinthu zimene khololo limafuna, komanso azakhale mwana odalirika mtsogolo. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.